Nǔ e xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wlán é. Nǔ e yě wlán tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖe tɔ́n ɖo azǎn élɔ́ gbe é. Sinsɛnxwéná kówún tɔn dó fɔngbe mɛ. Xójláwéma kówún. Nǔ e wa wɛ a ɖe égbé é, é wɛ nɔ jlá ayǐ ɖó nú nǔ e nǎ nyí sɔ é ɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖó nukún mɔ jɛ nǔ mɛ, énɛ́ wɛ nyí è nǎ gɔn walɔ ɖé lɛ́ɛ zán, lo nyi afɔ ɖe ɖo gbɛtɔ́ mɛ. Daa hɔn sí nǔ e wú un ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ é ɔ́, lě e mɛɖé jɔ égbé sín le e nɔ ɖu ɖo sɔ gúdo mɛ é nɔ ɖɔ é. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ vɛ́ dó sín nǔvú wɛ sín. Gbɛ hɛnhɛn e zán a nɔ ɖe égbé, bɔ mɛɖé ɖe jí ó zán azɔ̌ we, bó bɛ́ kwɛ́ tɔn dó así nú we ɔ́, a nɔ nɔ mawa bó byɔ́ ahan gbɛ mɛ, bó nɔ́ awo ɖó nú mɛ égbé ɔ́ tunwun ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ́n ɖo nǎ bló gbɛtɔ́ alɔkpa hǔn mɛ e nyí gbé a ja sɔ é wɛ. Hǔn mɛɖé ma ɖo afɔ ɖé ɖe wɛ, bó ɖo nǔɖé wa égbé wɛ bó vɛ́ dó sín. Mɔ̌ wɛ ná nɔ káká sɔ́ yi ó mɛ. Mɛɖé jlá ayǐ ɖó nú sɔ gúdo mɛ ɖagbe ɔ́, sɔ gúdo mɛ tɔn ná nyí ɖagbe bɔ é jɛ́n ná ɖu le tɔn. É ka lɛ́ nyí alɔ ɖě ɔ́ lɔ mɛ wɛ nyí hǔn. Gɛgɛ, nya nɛ́ mɛ e lɛ́ɛ mi kú dó axɔ́súzán gbe. Azǎn 16gɔ́ alǔunsun xwe 2026 xwe mɛ mǐ ɖe é tɔn, bɔ xójláwéma lɛ́ɛ wá sɛ ta kplé ɖo fí é. Lǎbǔ sɔ́ wɛ á jɛ nukɔn ɖɔ kánflán. È ɖo nǔɖuɖu dó nú wunvanɔ wɛ bó ɖó alɔ te. Sinkɔn sɔ́mì sɔ́mì we ɖo bǔ. Élection législative kpódó municipale tɔn kpán è blǒ vodúngbe wá yi nɛ́ é tɔn ɔ́, ani ka kú jɛ mɛ, bɔ Sénat xwé ɔ́ kpódó sɛ́n dodógbasá Cour constitutionnelle mǐtɔn kpán ɔ́, azǎn e yě bǐ ɖó ɖɔ émí ná ɖe sinkɔn tɔn é, yě ka ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ sɔ mɔ̌ é lé jí. L'Informateur wá xú dě dó fínɛ́ ɖɔ ahɛn nɛ́ nya, ɖɔ yě toxóɖɔgbɛ́ parti politique lɛ́ɛ kpódó alɔsɔ́dójǐtɔ́ yětɔn lɛ́ɛ kpán bǐ xwíí sín hǔn wɛ ɖo aga, bɔ nya hu tíi sɛ́ dó hɔn wɛ. Nukún yě bǐ tɔn ɖo hɔnlin bɔ yě ɖo te kpɔ́n sinkɔn sɔ́mì sɔ́mì ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ba tunwun du e jí ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖe é. Décryptage Info ka ɖɔ lé hɛ̌nhɛ́n, ɖɔ mɛ bǐ kún ɖó linlin ɖokpó ɔ́ ó mɛ. Lé sɔ́mì sɔ́mì ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ kpódó kɔ́mɛgán lɛ́ɛ yětɔn kpán yě bló é. Toxóɖɔgbɛ́ sɔ́ wěwénɔ ɔ́, éyɛ́ ɔ́ é gán jɛ éɖée wú lo tunwun ɖɔ fándóxán ná xi kwɛ́. Émí lɛ́ɛ ná ɖo wɛn o mɔ agǔ o ká wɛ hǔn, azɔ̌ e yě dɛ wá ɖo sɔ́mì sɔ́mì hwenu yě ɖe jí d'é wú ɖɔ sinkɔn ɖagbe ná tɔ́n sín mɛ nɛ́. L'Emblème du Jour ka yí gbe nú éyɛ́ fínɛ́ ɖɔ lé aji wɛ xa, ɖɔ awa gbló ada ɖě kún nɔ kplé kpasá gidi go ó mɛ. Lé Baobab nyí ɖo taɖanɔ ɔ́, lé jɛ́n nyí toxóɖɔgbá gbɔnzɛn e kpé Benɛ́ɛ to yíkúngban jí bǐ xwíí jɔhɔn ɖɔhun we lé jí, bɔ ɖɛ̌mɛnugun 10gɔ́, 10e législature élɔ́ dɛn ɔ́, zunzɔn kpasá ɔ́ sá nɔ gbé jɛ́n é ja, bɔ énɛ́ ɔ́ bló ɖě. Ɖěvo wɛ émí lɛ́ mɔ ɖɔ toxóɖɔgbɛ́ e nyí gǎnjɛwú, lo ná nyí nǔ lǐ d'é wú. Mɛɖaxó Romuald Wadagni tɔn dɛn wɛ ná sixú hɛn ɖuɖéjí ɔ́ wá xwé, ɖo sɔ́mì sɔ́mì togán tɔn ɖo xwe yɛ mɛ e jɛn nɛ́ lé jí. Le Patriote ka ɖɔ lé xɔ wǔ, hwe ɖé tɔn nyí hwesú adɔ ɖé tɔn wɛ nɔ mɔ ɖe. Hǔn e to jó e ɖo nukɔn dɔ̌n hwɛ̌ dó bónú é kɔn è ɖe o ma o fó ǎ lé è ní ɖɔ xó tɔn kabǐ nǔ e émí lɛ́ɛ ná kanbyɔ́ é. Toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó ná mɔ 20 ɖo 100 jí, 20% xó e sɔ́ dó nǔ ɔ́ mɛ é, ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ wá hán gbɛjɛtɛn Sénat xwé ɔ́ vlafo bɔ sinkɔn ɖé tɔn e vɛ́ wǔ n'i mɔ̌ ǎ jí. Le processus enrhumé par l'histoire des 20%. Le Patriote wá ɖo mɔ̌ kanbyɔ́ wɛ, ɖɔ lě e mǐ se gbɛn wɛ nyɔ́. Sín azǎngagbe azǎn 14gɔ́ sunzán éyɛ́ tɔn wɛ sinkɔn nɔ awu tɔn, bɔ ajaka dɔn sí gbɔn azǎn énɛ́ jí, bɔ é jɛ ayǐhɔ́ngbe tɔn azǎn 15gɔ́ ɔ́, bɔ yě toxóɖɔgbɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó nukún din ɔ́, nukún yětɔn jɛ dovɔ mɛ, bɔ yě fɛ fɛ fó é, bɔ lě ɖɔ gbɛn yě ko lɛ́ ɖe din é, égbé yi hɔn mɛ mǐ ɖe bɔ é nyí axɔ́súzán gbe, azǎn 16gɔ́ alǔunsun ɔ́ tɔn é wɛ. Sinkɔn lɛ́ɛ bǐ atɔn ɔ́, Ajacɛ́ News ɖésú wá yi ɖe kún ná ɖɔ élections communales et législatives, la CENA annonce les résultats officiels pour ce vendredi. Bɔ sɛ́n dodógbasá Cour constitutionnelle mǐtɔn e nú mɛɖaxó Dorothée Sosa kpa acɛ ɖó élɔ́ ka xú dě dó ɖɔ é lín din ɔ́, azǎn 3 gúdo émí lɔ ná ɖe sinkɔn émítɔn tɔn, bɔ afinta énɛ́ ná yi nu bɔ afin xó ná kwélé jí. Hǔn ganmɛ ɖo nǎ dín dó hwenu nɔ nyí mɔ̌ é ǎ nɛ́. La Cour constitutionnelle rassure de la délibération dans les délais. L'Événement du Jour wá yi xú su ná fínɛ́ ɖɔ lé é nyí mɔ̌ dɛn hǔn, yě toxóɖɔgbɛ́ kpó alɔsɔ́dójǐtɔ́ kpó politicien ɖé ɖé kpán e ɖo nukún ɖó sinkɔn wɛ lɛ́ɛ é bǐ xwíí zán gbɔn lǒ jɛ do, bónú yě tunwun kpowun ɖɔ mɛ jí jǐgbɛ́ jija wɛ yi kanbyɔ́ mǐ gán. É lín káká é ná wá já lé jí. Le Pays émergent ka ɖɔ lé nyi jó xó nɛ́ dó mǎ yi ɖɔ to yi nukɔn zɔ́ xó ɖɔ nɔtɛn e gbá wɛ ɖe ɖo Lokossa sín yɛkan dɔ̌n, bɔ è nǎ mɔ tɛn dó kplɔ́n bɔ̌lu afɔsɔ́xo football mǐtɔn ɖe nɛ́ é ɔ́, ɖo azɔ̌ ɔ́ lě e yi nukɔn gbɔn wɛ é ɖe ɖo Lokossa ɔ́ kan mɛ dɔ̌n é. Mɛɖaxó Mathurin de Chacus, bɔ̌luxogbɛ́ta mǐtɔn gán ɔ́, sa wɛ é ɖi bó lɛ́ yi kpɔ́n lě din lo sɔ́ gbe dó aga, lo ɖo kplɔ́sú ɖaxó ɖé ná yě azɔ̌xwé azɔ̌wɛ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí afɔ yětɔn ní xo yonu, bónú yě ní ɖó kan dó azɔ̌ wú kíákíá, nú hwenu e ɖɔ è nǎ yi dó é, azǎn ɔ́ má sɛ ó lé jí. Le Télégramme wá ɖɔ lé hɛ̌nhɛ́n, Nyi ɖɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo xóxó bɔ xó ɖé sá kpakpa émí bɔ é nyí ɖɔ CAN Maroc 2025 tɔn e xo wɛ ɖe ɖo mɛwigbéjí fí bɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ko yi lo yi sɔ́ yǒ do, bó wá yi xwé nɛ́ ɔ́, nya Vo Gbalufu, amawatɔ́ ɖě tíin lo ɖo Mali tomɛ tɔn, bó ɖɔ émí émí ná wa ama, lo ná zán manu émítɔn lɛ́ɛ bó wa nǔ bǐ bɔ Mali to ɔ́ ná yi kúpu ɔ́ wá xwé, lo sun mlíɔ́n mɔ̌kpán xi, ɖɔ émí ná yi nɛ́ é ɔ́, bǒ dán má nyí gbɛ dán. Yě ko xo Mali to ɔ́ lɔ bɔ é ko yi xwé bɔ yě kponɔzɔ́watɔ́ Mali tɔn lɛ́ɛ din alɔ wɛ ko yi ɖó nya gbigbɔmɛzɔ́watɔ́ mɔ̌hun ɔ́ jí, ɖɔ é mɔ nǔ nyi do, bɔ nǔ énɛ́ e wa bɔ è ko xa mlíɔ́n mɔ̌kpán n'i é ɔ́, ajo mɛxóli é nyí mɔ̌. La Boussole ɔ́ ka xú ɖo Telegram jí ɖɔ è nǎ ɖɔ mɛxóli jibiti yɛ ɖó cun kwɛ́ ɖo mɛ sí gbɔn kan nu, cybercriminalité xó nɛ́ ɖo Benɛ́ɛ tomɛ fɛ́ dɛn ɔ́, ɖo acɛkpikpa mǐtɔn tán hwan sín xwe ɖé xwé bɔ yě mɛ e ɖo ami lójú ná lɛ́ɛ é, yě sɔ́ alɔ ɖó aga lo nɔ ɖo wěcyán bléblé sɔ́ yi dó Davi gǎn xwé, bɔ xwe 2025 2025 xwe mǐ dó gǔdo e wá yi din é kɔ́klɔ́kɔ́ ɔ́, se nɛ́ xwe ɔ́ wá xa nǔ kpɔ́n é, é hwe byɔ́ Gayimanu Cákamanu, nyaví ce nɛ́, 1500, 1500 cybercriminels mɔ̌ wɛ ɖo alɔ jí ɖo Benɛ́ɛ tomɛ fí bɔ yě ɖo Davi gǎn xwé dɛn. Hǔn yě kponɔzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ alɔ kú yě dó azɔ̌ wú ǎ nɛ́. Le Potentiel ka ɖɔ lé nɛ́, ɖɔ tofá xwe ɔ́ mɛ tɔn, ée è kan bɔ cɛ́túlá klɛ bɔ loso sá, é wɛ nyí du e jɛ ayǐ nú to mǐtɔn bɔ énɛ́ e jí é ná zɔn, lo nɔ xwe ɔ́ mɛ nɛ́ é ɔ́, ɖɔ vɔ̌ e nyí vɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ è nǎ sá ɖo fá énɛ́ jí, lo nyi akɔ́n e nú nǔ e ná gbǒlí xɔ mǐ tɛnmɛ tɛnmɛ, kpó nǔɖé nǔɖé kpán, bɔ ɖagbe mǐtɔn e ka ɖo to ɔ́ mɛ é, toví tosi bǐ á mɔ le tɔn ɖu ɔ́, ɖo adla e ɖo loso sá ɔ́ jí dɛn lɛ́ɛ é, yě tobokɔ́ lɛ́ɛ è nǎ kplé d'é wú sɔ ɖo Ouidah sín tokpɔnla ɔ́ mɛ tɔn, ɖo Glexwé kpasɛ fínɛ́ lo ɖe ɖɛ, lo sá vɔ̌ lɛ́ɛ yě tɛnmɛ tɛnmɛ nú fífá Benɛ́ɛ to mǐtɔn tɔn. Le Chasseur Info ka ɖɔ lé nǔ e jɛ kú nyí ɖě kún nɔ gbɛ́ do xa ó mɛ, ɖɔ gǔ fɔ́n bó yí gǎn sín glɔ̌ nú mɛ, lo zé sotú dó axɔ to ná tentative coup d'État tɔn e mɛ énɛ́ lɛ́ɛ è blǒ ɖo azǎn 7gɔ́ wǒsun xwe wá yi é tɔn gbe ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ bɔ nǔ énɛ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, ahwangán mǐtɔn Général Bada sín asi Bɛ̌tɔ́ Kúgblénu ɔ́, yɛ nǔɖé ba bó ɖó énɛ́ lɛ́ɛ è gblé gbɛ dó n'i nɛ́ é ɔ́, nǎjínɔ Bɛ̌tɔ́ Kúgblénu Bada sín asi ɔ́ dɛn ɔ́, yě ko sɔ́ ɛ ɖó tɛn tɔn gǔdo gúdo tɔn mɛ sɔ mɛ, bɔ susu xɔ nú mɛ, amǐsa blóbló kpódó nǔɖé nǔɖé kpán ɔ́, yě zɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí bó bló sɔ ɖo to yětɔn mɛ dɔ̌n bɔ do yětɔn mɛ ɔ́, togán sísí jɛxá mǐtɔn Patrice Talon, é kpódó asi tɔn nǎjínɔ Claudine Talon kpán wɛ a? Gǎn hɔnyitɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, ahwangán klɔ̌ngɛ́n klɔ̌ngɛ́n lɛ́ɛ, tonukún to éyɛ́ tɔn lɛ́ɛ gěgé zɔn kpɔ́ lobo yi nɔ gúdo, hɛ̌nnu nǎjínɔ Bɛ̌tu Bada ɔ́ tɔn ná, bɔ lɛ̌ bǐ jɛ hǔngbe lo jɛ gangbe bɔ é ko ɖo tɛn tɔn gǔdo gúdo tɔn mɛ dɛn mɛ, bɔ sɛ́ gbɛɖótɔ́ jɛ́n mǐ ná byɔ́ ɖɔ é nyi kɔ kpɔ́n ɛ lo kplɔ́ kɔ́ ɖagbe ɖó afɔ n'i bónú mɛ e lɛ́ɛ mi gbɔ nú ma sɔ́ égbé tɔn mlɔ́ fínɛ́ nɔví mitɔn Marius Salanɔ Dahɔnsi. Agbanhlɛnví Zǒte hɔn yi hɔn tɔ ɖɔ nyɛ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ mɛ jí. Agbo lɔ gbǎgbá zo wɛ nɔ nyí ca. É bó yi tɛnígbe. Nǔ e xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ wlán é. Nǔ e yě wlán tɛnmɛ tɛnmɛ bó ɖe tɔ́n ɖo azǎn élɔ́ gbe é. Sinsɛnxwéná kówún tɔn dó fɔngbe mɛ xójláwéma kówún.